Minum lo, minum, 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 minum. Lah, minum, eh. Lah, lah, minum. Lah, peh wira. Nah, terus tu lah. Alai. Ih, tampu lah, eh. Ah, ilo ah. Ah, deh. Tadi nan partamo tu, nan kaduo dah. Ko. Ah. Ado ampek kuciang. Ampek kuciang. Kuciang-kuciang binatang ko. Binatang, hewan. Nah, nyo jo ko tanyo ma, kuciang ko ado banyak lo macam, eh. Kuciang binatang jo kuciang boneka. Nyo kuciang, nyo urang manyabutnyo tu kuciang boneka. Ah, tasarah tu lah. Nah, jadi. Ado ampek kuciang. Kuciang partamo jo kuciang kaduo no laki bini. Ya. Laki bini tu lah. Ya. Jadi banyak manusia laki bini. Sapasang lah tu, eh. Sapasang. Kuciang katigo anak dari si laki bini tadi. Ya. Keturunan dari nyo, ya, ah. Kuciang kaampek, minantu dek kuciang satu duo. Weh. Ha. Apo nu panggia kuciang ampek ka kuciang satu duo? Apo panggilannyo? Panggilannyo? Ya. Tu ndak mungkin nyo mamanggia model tu, mangeo panggilannyo. Dapik dah, weh. Ndak mungkin nyo manggia ayah, nyo manggia buah dah, eh. Iyo, iyo. Jadi nyo bahaso inyo, ah. Inyo bahaso Minang tu ndak ngarati, itu mana-mana kuciang, ah. Eh, taleh dengan dapik dah, tak boleh sulah. Tengok, mungkin nyo bae lah bahaso Minang, eh, lah bahaso Minang, ah, mungkin kecek ni amak tengok. Dia anak cucu den gua. Santuan tu jawab itu den, nyo panggia tu lah, bapa lah, jan situ jawab itu den. Apa amak tu dah jadi. Mungkin bapa amak lah, ya. Mangeo lah je lah. Tu lebih tahu urang gaek, eh, panggilan dia. Nyo aja mangeo dari ketek dah, Bang. Ayolah. Betul lah. Ye.